along kona aso aphan inghoi kep tovar ketho pidet aphuthak APHLC ahin pen ning kangsamse chepaklang. Lamdon kachetok along clause 2.2, 2.3 lapen 3.3 aphuthak WKADCC ahin pen kachedon un thekthe angthek chepaklang. Osomar api apo atum methang asomar kachelana pameji aphan Hamren along Poshan on Wheels kebipon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Song throk lapen State Central Sorkar lamdon kachetok along kejongpon clause 2.3 ateng pen KAAC kilik ahut inghoi kep abangke khei do-an aphan tovar kangpu pidet aphuthak ning kangsamse chepaklangponsi kedamtang Chiti niphai ingkoi arni Methengtom Otkrai pen kachesong padopon. APHLC Phuloni constituency aro ahin pen patirpiponsi Phuloni Thokbam Rongpi arong pen Habikro arong an kadokave bang 200 sose amuluk atum Methengtom Otkrai pen armu chejeng padopon. Bangso armu kachejeng lake song throk hele ke-ot asong lapen state pen central sorkar atum monsam alamdon kachetok along kejongpon KAAC kilik ahut inghoi kep kadokave akhei aphan kangpu pidang aphuthak ning kangsamse chepaklangpon. Bangso ahut APHLC Phuloni constituency amaiphu Dhoniram Timung kaningjepon atengke inghoi kep kona aso aphan tovar kangpu pidang ke Karbi akhei mate inglong aso atum kevirang theklo. Lasi la inghoi kep kachetok along abang prapjin pen paprai ponvek nangji. Jongsi paprai pre pulote ansose kachesong asai dengponji pusi ningjepon. Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Unity long live! Long live, long live! No separate electoral! No separate electoral! Ilitum Sixth Schedule a-constitution. Labangso Sixth Schedule a-constitution along le kosonsi open for all seat kep kedokoklo. Halabangso alamthe pensi pini en pensi nelitum labangso ove kimi, labangso Phuloni constituency pensi tame ilitum ningpung chepaklanglo. Lapen sorkar, lapen labangso Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphanta isi kachiningri abangke lahenlo. Lapen laso song atum aphanta isi kachiningri abangke lahenlo. Nanglitum labangso seat open for all seat kep abangke nanglitum prapjin pen labangso central gov along halabangso MoS alamdon along abangke labangso seat kep abangke chuthai nangpo. Chuthai the pulo tangte nelitum abangke laso kachesong abangke ingtontelo. Kechokche kethekdam along abangke ilitum madu ta chini je ilitum Karbi Anglong ke lake ST area. ST area ke angton alongle phelang pirthe kadokave aniyom niti pen chengloksi ilitum apharman, inglong aso atum apharman. Tangte kopi apotsi 10 for all pidetlo ladak. Ladak ining oi meme. Laso ajoine si pini arni lason tame chesong nangkok. Ladak angko kesung thepikji. Pini arni ilitum sungse. Sita penap penapdik ilitum aso asu atum adin si sungji lake. Lake pura clearly neli chechardak. Laso ajoine si chesong nangkok. Ante nangli Seat kep ingthan oi. Ingthan oi. Seat kep ingthan serang oi. Seat kep ingthan elo ma. Seat kep ingthan serang oi. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai ingkoi arni Nijang Karbi Anglong Kheroni Kopili Mondol Congress Committee asai hem along pherangke amei kangni. Non het jong monsam alamdon kachetok along kejongpon clause 2.2, 2.3 lapen 3.3 aphuthak chedon un thekthe pusi West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sarthek Kramsa pen ningjepon. Kedamtang Chiti niphai phli arni song throk hele ke-ot asong state sorkar lapen central sorkar angbong monsam alamdon chetokponlo. Bonta bangso alamdon kachetok along kejongpon clause 2.3, 2.2 lapen 3.3 abangke lamdon kachetok atum lapen KAAC kachari atum ansi chedondunchot. Bonta Karbi Anglong hamphang asong pen danglok rat atum do-an ta kachedondun ave pusi WKADCC amaiphu Sarthek Kramsa pen ningjepon. Alanglitum chetokdam Diphu nangchelelelang pen akaprek kaprek lo kachari asong lapen akaprek kaprek a-political asong atum anta hangjo hanghai lapen akaprek kaprek kethek kere. Ilitum Karbi atum jitu ilitum ining achethe kethek kere. atum sitame halaso aputhak, alamdon aputhak chokche puke paklanglo. Kechokpo abang matro lalo kachetok songthrok atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum. Halaso kachetok pen loke loke nelitum West Karbi Anglong Congress ahin penta chinilo je lake ilitum Sixth Schedule ajakong kepaphuklo pu abangke nelitum chinilo. Lamdon abangke nelitum ta kroilo. Bonta lamdon kachetok amen pen Sixth Schedule kapaphuk abangke nelitum kroi un-e. Lanparta ASDC arni MOU along nangkedun ajakong anta Assam sorkar aphansi chihodai thu-etlo pusi WKADCC amaiphu Sarthe Kramsa pen ningjepo. Nelitum chini alangtum kenangji abangke la mane, kuti suri isi komantu si tangka kereng nangkele si Karbi Anglong Autonomous Council atum kachethak longdakdak ma halaso ajoine alanglitum hajat ta langdamdedetlo, hala hu Sixth Schedule paphukdak pu anta. Lasi hala abangke ilitum kaphere meme pini laso abangke nanglutchoklo. Lasi alanglitum, laso abangke nelitum Congress ahin pen sitame phere diklo, lason akam abangke nelitum Congress ahin pen abangke alanglitum kacheklem lake bang Karbi sar lamthe asonsi mane bipan kethek kachekrong vu-uma kona thorong pu asonsi arnisi agreement along abangke tarik, jitu, plea agreement along abangke lason cheplangdetlo. Lasi laso ajoine hangjong ailo. Lasi laso ajoine movement kisuman klemlo. Halaso ajoine ajahak atum an arrest lo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachingthur amo do-an abangke KAAC Principal Secretary ahin pensi do-an pangrumsi Deputy Commissioner aphansi jakong pi-etlo pusi WKADCC kongchunbang Horen Kro Nihang pen ningjepon. La Sixth Schedule along 30 departments a power kedo-an labangke Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary si DC aphan power pi-etpo. Development akam an power pi-etpo. Pu West Karbi Anglong te West Karbi Anglong DC, Karbi Anglong te hala Karbi Anglong DC, Deputy Commissioner. Lasi kadokave development akam langpo. Anpen aphi, la Principal Secretary aphan laso report chipipo. Lasi ladak action kopisonsi ke-en ma, laso kopisi klem la detail tokte. Lapen la Sixth Schedule a power abang Deputy Commissioner aphan pidetlo. Deputy Commissioner aphan abangke lake council under kali, lake state government agency chonat. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Dongmukak Police Station keparlo Gobin Rongpi, Samtaro lapen Tokbiso Phangcho arong arat atum Dongmukak Municipal Board amaiphu Biren Teron aphan pinpur alo kapajirdam. Pini pinpur alo kapajirdam asai lake KSA Inglongpho Tiripi Amei rap pachethang chunbang Lalitswar Taro pen japon linsi Gobin Rongpi, Samtaro lapen Tokbiso Phangcho arong arat atum pen chelang rapet alanglitum arong Dongmukak Municipal Board parlo ponnangji pura Dongmukak Municipal Board amaiphu Biren Teron aphan pinpur alo pajirdamlo. Alanglitum kaningjepon ateng ke, alanglitum non apor ahut PHE do pusitame kejun alang kemesen ave. Lo kacharli aphan school ahem do, bonta krongphli atovar kevang ajok school ahem an kapaleji aphan tovar ave. Rihing ame do, bonta kedo thirthe. Lapen ke-ongdung asai sitame kechunche kedo ajok penang an akesung chechak nangrentilo. Lasi la rongthom aphan ta Municipal Board along parlo ponlo pulote masap kachingthur dojima pu matha rentisi pini arni pinpur alo kipi asai dengponlo pusi rongthom arat lapen KSA Inglongpho asongja Lalitswar Taro atum pachinipon. Dokmoka town angkang nangparlo pon nangji pusi nelitum arong arat pen nelitum bangso alo pajirpon. Athe pi apotlo town alongsi nelitum ta kedodun nangji, kedamtang an tame nelitum rongsi kedolo seta nelitum facility kecharli, education, water facility, road connectivity, lahai ahormu nelitum mesen longle. Lasi non nelitum town along alongsi do pulo tangte nelitum lasai kecharli ason amung an sitame nelitum longponpo lapen road connectivity sitame mesen pen longponpo pusi nelitum ningje ponlo lapen initiative enponpo pusi nelitum arong arat pen town committee chairman pen sitame. Halapu Dongmukak Municipal Board amaiphu Biren Teron pen pinpur alo kipidam aphuthak kapachinipon ateng ke, rongthom arat atum pen alangliphan pinpur alo kipipon alamthe ardi piponsi prapjin pen Dongmukak Municipal Board asaikhi atum pen chingvai raplinpo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Kechengsi nelitum February chiklo si nelitum survey abang. February chiklo survey ahut abangke non alanglitum la rongthom arat atum abangke halaso abangke nelitum parlo ponpe. Sitame alanglitum non nangleronglo pulote neli ta accept nangkokpo, ako alo ta accept lo. Dokmoka arat atum ta je Karbi atum ta Horathi adolong an dam nangji pu itum signboard pidam nangji pu ta cheroi pon. Lasi non mentu si keklem ponji ma mentu si dai ma ke ne non ARO pen chingki chenangkokpo. Mondor SK Tehan nangkokpo. Laso survey det pen aphi isi alanglitum aphan rajar langdak pen rajar piponpo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 20 arni lakha 10 Howraghat constituency arlo BJP Mondol asaihem along nini apharman Seva aur Samarpan Abhiyan Nava Bharat Mela amei kapaman pon. Assam Pradesh amaiphu Sidhamkur Sankar Barua kapinkhat ateng pen East Karbi Anglong District BJYM atum patrupi ponsi Howraghat BJP Mondol asaihem along kedamtang Chiti niphai 19 pen 20 arni nini apharman Seva aur Samarpan Abhiyan Nava Bharat Mela padopon. Bangso mela kejutsi arni East Karbi Anglong District Committee BJYM dunmaiphu Socheng Ronghang ahin pensi mei charipon. Laso ahut EKADC BJYM amaiphu Bidya Sing Ingti, Block Chairman Jornel Ronghang pen danglok, penang an BJP asong along keklem kedam kachepaduk abangphu bangphi atum chetongdun. Bangso asai kedeng pon nangkok lake Narendra Modi Chief Minister pen Prime Minister an ningkan 20 kachari ahut alangli keklem kedam keme rat aphan kapachini mate India adet aphan isi kangthirjir lapen kapachingthur kapachelar pon thekji aphansi bangso asai deng ponlo. EKADC BJYM amaiphu Bidya Sing Ingti pherangke athengno kaningje ateng ke Assam Pradesh amaiphu Sidhamkur Sankar Barua kapinkhat atengsi nini apharman bangso asai deng ponlo. Lapen bangso asai kedeng ahut jasemet Assam along Peace Accord, Terrorism Free, Atmo Nirmal Bharat, Article 370, Narendra Modi Prime Minister man me ako Lal Chowk along flag march kedam, PMAY scheme, Assam along dolong kasemar pen danglok son 22 asonsi bangso Nava Bharat Mela amei along paklang ponlo. Assam Pradesh amaiphu ke hai Sidhamkur Angkur Barua alangli pinkhat atengsi nelitum labangso Nav Bharat Mela asai me nelitum East Karbi Anglong kang pachun ponlo. Alangtum pinkhat atengsi nelitum nini aphan klem ponlo, sai dengdeng ponlo. Patumi kecheng pini jutlo. Laso angbong pen alangtum pinkhat ateng pen nelitum son 22 aputhak, jeneba Peace Accord, Assam along Peace Accord, terrorism free, lahai aputhak paklang ponlo. Atmanirbhar Bharat, Article 370, lapen Lal Chowk along juntu Prime Minister alangli aphrang ahut Prime Minister man me ako Lal Chowk along flag hoist kedam, aro PMAY, lahai kadokave aputhak Assam along bridge kasemar, sportsmanship ka-create, lahai kadokave aputhak nelitum pini son 22 aputhak topic aputhak paklang ponlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Chinthong CDPO pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 20 arni Hamren rongsopi along api apo atum methang asomar aphan kachelana pameji aphan pura Poshan on Wheels ajaimek kedeng pon. West Karbi Anglong District ahempi Hamren Multi Utility Building athengno along Chinthong Child Development Program Officer Sangpi Mira Sarkar pen jalinsi ongdung Anganwadi along ICDS klembangpi bang 200 sose atum chetodunsi armu chejeng asai kedeng. Bangso armu chejeng ajaimek kedeng ahut osomar kachopathebom api atum aphan kosonsi kachelana nangjima bangso aphuthak klardak pen CDPO Block Coordinator Imolin Ronghangpi pen Poshan on Wheels agari arlo kapeklang pon ason do-an klardak pen sarpimar atum aphan kethan kemum padopon. La monthly meeting lo. Lapen lahai ahormu abang ke hodi Anganwadi Center along osomar atum aphan kejoi ahormu lapen lapuson lo, koson lo osomar atum aphan ke plain ong ta hengno pa attraction nangji mati di kejoi ahormu pen lasi lahai ke osomar atum. Chinthong CDPO Mira Sarkar pen Poshan on Wheels asai kedeng nangkok aphuthak anparta Assam angkangpi pen chenglok West Karbi Anglong atok anu along penan kedotang asarpimar atum oso kachopathe pen kosonsi kachelana nangji lapen kapethe peding thekjima bangso aphuthak than paklarpon. আমাৰ মানে মাহজোৰা এটা কাৰ্যসূচীৰ ভিতৰত পোষণ on wheel যোনটো গাড়ী আপোনালোকে দেখিছে, এনেকুৱা চাৰিখন গাড়ী আমাৰ ঘূৰি আছে মাহজোৰা প্ৰগ্ৰাম লৈ বিভিন্ন জেগাত গৈ আছে, mainly tea garden area আৰু আমাৰ বিভিন্ন প্ৰজেক্টত গৈ আছে, ICDS প্ৰজেক্টত। আৰু যিহেতু আমাৰ এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰ হামৰেণ, গতিকে ইয়াত ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে আৰু মই খুব লাকি যে মই ইয়াতে জুন মাহত আহিছোঁ, জুনত লাষ্ট পাৰ্টত জইন কৰি, জুলাই একচুৱেলি, জুলাই ক'ব পাৰি। তো তাৰ পৰা মানে এইটো বহুত মাহজোৰা প্ৰগ্ৰাম পাই বিভিন্ন অনুষ্ঠানৰ যোগেদি আমি এইটো পালন কৰিব লগা হৈছে বা কৰি আছোঁ। আৰু আমাৰ লগত আজি বিভিন্ন কাৰ্যসূচী, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কৰ্ডিনেটৰ পোষণৰ মানুহ আহিছে, ইউনিচেফৰ মানুহ আহিছে আৰু তাতে পোষণৰ মানুহ আহিছে। চব আহি পেলাই আমাক এই কাৰ্যসূচীটো আগুৱাই নিবলৈ আমাক সঁহাৰি জনাইছে বা আগবঢ়াইছে আমাৰ কামখিনি। Osomar chupethe atum pusitame ha osomar inut mesen osomar pajotmoji ba pahacheji pulo tangte api apo ba apei atum lake mesen kecho kejun abostu long nangpo dei. Laso aphansi la kecho kejun mesen ahormu kelong pen api atum ha oso chupathe kecheng pen api atum abang mesen kecho kejun ahormu, vitamin kedo ahormu cholonglo pulo tangte mesen a-oso pahache longpo lapen laso oso ta mesen pen theding si mo arnisi arni plangpo. Lasi non kepathe lake mesen ok pran kelongji aphan, jakong kedoji aphan, labangso aphansi India sorkar pen labangso Poshan Maah kepathik ponlo la. Hamren pen Daniel Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.